Ansuf i yal yiwen, i yal yiwet deg-wen. Lɛeslama-nwen. Tazwara, aqbel akkit ad nebdu, ad wen-ssarameɣ aseggas amaynut igerrzen. Nessaram ahat ad yili d aseggas ara nesɛeddi deg lxir d lehna, ara d-yawin talwit, ara d-yawin tifrat i kra n wuguren i yellan, ama d uguren i yellan n yiman n umdan, ama d uguren i yellan n lxedma, ama d uguren i yellan n ddunit s umata. Aqbel akkit ad nebdu tameɣra, aqbel ad nɛeddi ɣer wayen i ɣ-d-izdin, ussan-a, tasdawit n Bgayet tesruḥ yiwen uxeddam, yiwen n gma-tneɣ, le service audiovisuel, Ɛerruǧ Nadir, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ɣur-s kra n wussan kan akka mi yewweḍ leɛfu Rebbi, d yiwen n umdan i ixeddmen yid-neɣ. Wiyi l'audiovisuel, nettettu-iten. Nettwali Qbel ad d-siwleɣ i unemhal n tesdawit n Bgayet i wakken ad ɣ-d-ifk awal, ad nebdu leqdic, ad d-sutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi i gma-tneɣ Ɛerruǧ Nadir, i yewwḍen leɛfu Rebbi, du service audiovisuel. Tanemmirt. Ihi, mebla ma nɛeṭṭel, i wakken ad nɛeddi ɣer weskasi f uẓayer n tmaziɣt, almend n Yennayer, aseggas 2967, ad d-yawi awal Mass Lfuḍil Crigan, Mass Ɛlawa Rabḥi akked Mass Tijt Meṣṭafa. Ad ssutreɣ deg Mass Buɛlam Saɛidani, anemhal n tesdawit n Bgayet, ad d-yas ɣer da, ad ɣ-d-ifk awal i wakken ad nebdu. Tanemmirt. Aytma, tisetma, azul ameqqran fell-awen. Aseggas-nwen 2967 d anerbuḥ. Aseggas ameggaz i cceɛb azzayri akken i ma yella. Ttmenniɣ-awen u ssarameɣ-awen aseggas ara ɣen-d-yawin talwit, aseggas ara d-isṭuqqten tagmat gar-aneɣ, ara ɣ-d-yawin tidukli, ara ɣ-d-yawin leqdic yelhan i tesdawit-nneɣ, i tmurt-nneɣ, leqdic ara d-isṭuqqten tutlayt-nneɣ akter u akter, tutlayt-nneɣ n tmaziɣt. S lferḥ ameqqran ad d-beddeɣ zdat-wen ass-ayi aseɛdi. S lferḥ ameqqran ay d-nheyya lwaḥid la faculté-nwen timlilit-ayna yesɛan azal-is akkenni bacu ad d-nemmeslay f umkan aɛlayan ad d-yewwi ad yili i tutlayt-nneɣ, i tmaziɣt-nneɣ, i yidles-nneɣ. Ssarameɣ akkenni kan ala tili timlilit-ayna ad tawi azal-is ameqqran, u s lferḥ ameqqran daɣenni ala nesteqbel gma-tneɣ Mass Carigan, ɣas akken kan iwwi la retraite-is, lameɛna mazal ittmuddu-d afus ijehden i la faculté des lettres et des langues, i tesdawit n Ɛebderreḥman Mira n Bgayet. Daɣenni d yiwen umusnay ad d-ifkan aṭas, aṭas yeɛni deg lxedma-ines, deg lǧehd-is, akkenni ala d-istuqqet daɣenni, akkenni ad t-iẓra, akkenni yessen tutlayt-ayna n tmaziɣt. Bɣiɣ daɣenni ad d-iniɣ, waǧ kra deg wawal-iw, kra winna ittekkan deg usṭuqqet n tutlayt-nneɣ n tmaziɣt, akka kan, sawaen deg tesdawit-nneɣ Ɛebderreḥman Umira, niɣ ɛla berra i tesdawit, mkul yiwen yefka-d ayen issen, kul yiwen yefka-d ayen amu yezmer, kul yiwen yefka-d akken i yeẓra lḥaǧa yelhan i tutlayt-nneɣ. Ad d-rreɣ tajmilt i yiselmaden-nneɣ n département n tmaziɣt, n la faculté des lettres et des langues, inelmaden-nneɣ, imusnawen-nneɣ akkit iqeddcen deg uḥric-ayna n tmaziɣt. Ssarameɣ-awen abrid n talwit, abrid yelhan, abrid issufuɣen. Akka kan ad d-iniɣ deg wawal-iw i tussnat, aseggas-nwen d amerbuḥ, aseggas-nwen d aseɛdi, u ssarameɣ daɣenni akkenni timlilit-ayna ad tili tewwi-d azal-is, ayen i nessaram nekkni, ayen tessaramem kenwi, ayen yessaram ugdud azzayri, ayen tessaram tmurt-nneɣ, lameɛna akken kan tutlayt-ayna-nneɣ n tmaziɣt twella-d ɛla ḥsab ddustur ajdid n tmurt-nneɣ, twella c'est une langue officielle et nationale, u d ayenni yessefraḥen, u d ayenni ala d-imudden kan akkayna yiwen, ad isemḥen yiwen, alday yiwen ubrid, ncallah, issufuɣen, u ad d-imudd akkayna kra n ttawilat, akkenni ala nexdem, akkenni ala neqdec de manière officielle i lmend n usṭuqqet n tutlayt-nneɣ. Ad d-iniɣ daɣenni aneɣlaf-nneɣ lwaḥid d imḍebber-nneɣ gezmen deg wawal-nsen u fkan-d i tesdawit n Ɛebderreḥman Umira yiwen le Centre National de Recherche en Langue et Culture Amazigh, akkenni ad t-id-teẓrim dayna deg le campus-ayna n Abudaw. Le délai de réalisation-ines, bac ad t-nebnu, ad t-nfak, yesɛa yiwen n délai n sin iseggasen, lameɛna grâce les autorités, yeɛni, n la wilaya, lwaḥid l'engagement des responsables n tesdawit-nneɣ, lwaḥid uneɣlaf-nneɣ, le centre-ayna atan-i, lḥemdullah, ifuk, atan-i ibna, yebrez, yekkes, aql-aɣ on est en train de l'équiper s ttawilat akkit ilezmen akkenni ala d ikcem deg leqdic-ines, d lḥaǧa tajdidt, d lḥaǧa, ncallah, ala d-yilin d ttawil ameqqran akkenni ala tdévelopper la langue-nneɣ, la langue n tmaziɣt, u ad s-nefk ttawilat akkit ilezmen akkenni ala tleḥḥu, u ad tleḥḥu ɣer zdat, ma yebɣa Rebbi. U ma tebɣim daɣen i kunwi, ma nebɣa nekkni, mais je pense tayna ulac fell-as lhedra. Kan akkayna bac ur tɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Donc, ad d-iniɣ belli timlilit-ayna-nneɣ, atan-i leqdic-is yeldi, u ssarameɣ-awen kul nnaǧaḥ, ncallah. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen, sslam ɛlikum. Ihi, ad d-siwleɣ i Mass Crigan Lfuḍil, Mass Ɛellawa Rabḥi akked Mass Tict Meṣṭafa ad d-alin ɣer da. Riɣ ad d-iniɣ lɛeslama i yinebgawen-nneɣ lḥerma, les vice-recteurs, les doyens, les chers collègues, les chers collègues, tfehmem mi ara d-iniɣ les chers collègues, mačči lecyax d les chers collègues ixeddamen, d les chers collègues nniḍen, d yiwen uxxam, d yiwen uxxam deg wacu nxeddem. Inelmaden-nneɣ iɛzizen, lɛeslama-nwen. Ssarameɣ ad tili d timlilit deg wacu yal yiwen deg-neɣ, ama d nekkni, ama d kenwi, ad nesɛu ciṭuḥ lfayda, ad nesteqsi, ad nsel, ad nesmuzget, ad nesteqsi ayen ur nefhim ara, ciṭuḥ d wid illan da, ciṭuḥ d wid illan da, ad neɛreḍ deg wass-a ad nesnerni kra timsal i wakken ad tili lfayda ɣer taggara. Tanemmirt-nwen.